coca. Coca. Jah, herra. Täna õhtuks teid hulga head sööki. Mul tuleb õhtuks paar külalist. Ja võta lõpidast mõni talegi ja ka head magusööki. Herra, saad ettus. Küll ma juba mõista herrele hääd süüki kiita. Nii, nüüd veel põrgna ja peterselli lõiku ja sedäde vaja ja no nüüd veel ka. Tere, armas sõber! Tere, tere, kes sa kuulnud ole? Armas sõber, anna mullegi need proovida. Olen näljas ja seda vesine nagu kaabüüdjal. Või ei tule ma sulle midagi anda. Eski suur peresüütaja herrale tämpä veel kõhelise kadulemal. No, no, iga kenegi leed. No võta siis, aga ainult vei tükkene. Aitema ja mees! Mis sa siis nüüd teed? Vada kõik tühi. Jääd herrale asa ärkana olema. Kulla herra, anke mulle andis, aga sööki ei ole. Mis just see on? No. Kas sa juhu paedest toitu ise ära süüa? Või lagi toidu raisku minna? Ei, ees lase raisku ja ärka süü. Süük on hea aigu juba valmis, kui tul väikene mehikene ja palle põhindele kulbid. No ma mõtlen, et pallade siis õppi. Sa igamene saa, kuidas sa julges minu toitu jagada? Sa häbitu. Võta sul sendi päevaras maha. Vai herra, anka mulle kaesele andi. No hea küll. Võta ja liha aidas, liha ja keeda uus, ruttu uus söök vand. Ja ka kui see väike mehike peaks veel tulema, siis löö kulviga pähe talle. Jah herra, õkva niimoodi. Juba siin nüüd õige saas söögi valmis kiita. Peterselli lõiku viida. Ja sibulat ja kus muudu sibul nüüd on ja muus sööb meil kloppi ja oi jah. Tere jälle arvasõver! Ärmi, vallel kugi. Herrega see sulle õkva kultiga pühatada, kui viil tuleb. Ära ole, armas sõber. Küll ma sind aitan, kui sul raskajad käes on. Kulla mulle kodus haige, ei ole mul roakentijad ega veetoojad. Lapsele ka vaja midagi suhu pista. No see ma panen või ühe kulbide ja siia kotikesse. No egas te soakord ei või nii häbelate olla. No ja paljadu haigu naane siis õksüüb. Lapsest on ka hall. No võta siis. Täitsema me, hea mees. Vaata jälki tühi. Oh, minu rumalat, et ma eest kulle herra sõna ja talle kulbiga ees virota. No nüüd on mul küll sansaja. Kulla herra, asi on sääne, et väikene mehikene see jälkileeme ära. Mis? Kasi minema? Kuidas sa julgesid minu keelust üle astuda? Sa häbematu. Aga sa oled ka hästi teeninud mind. Ma luba sul ühe veel siin olla. Aga hommikul korja oma ilgud kokku ja hakka astuma. Siin on sul su palgaraha. Kobjas! Kus on Kobjas?
härra lasi kutsuda või? Täna lähed sa koka kööki. Minu võtta liha aidast ja keeda ruttu leem valmis. Mehike peaks ilmuma siis virutab kolmiga surnu. No seda ma mõtan. Keeda nagu mõni kokk. No minu tööde nüüd küll ei ole. Ja uvita, mis selle kokkaga siis nüüd niivisi juhtub. Õhman. Mitta sinna veel Petterseli. Ole hea inimene, anna mullegi leelti kubida. Ise näljas, Et leent on sulle vaja, jah? Leent tahad proovida. Säs sulle! Oi, miks sa nii tegid? Aga ma talle virustan. Küll ma talle lajastasin, aga ta mu käsin.